ni'n mynd am y Pencampwriaeth nawr. Pencampwriaeth y Meirch. Gyda'r adran ec. Mae yna 4 yn rhan isia'r cylch, sy'n golygu bod y cynta a'r ail o'r 2 ddosbarth. Y dosbarth cynta y 4 i 7 oed, a'r ail ddosbarth dros 8 mlwydd oed gyda'r Meirch. A'r 4 yn gobeithio cael gafel ar y Pencampwriaeth. A nid beth sy'n gallu digwydd weithiau beth yn dyfe yw bod cystel safon mewn un dosbarth, falle bydd yr ail yn gallu curo'r cynta mewn dosbarth arall. Yn sicr, ie. Falle bod i wedi ffindo, mae Beirdd yn gallu ffindo 2 o'r un teip mae hi moyn o reidrwydd o safon uchel mewn un dosbarth, a falle di gorfod neu rhyw fath o compromise mewn ffordd ar yr ail falle yn y dosbarth arall. Ond mae 2 safon uchel, fi'n credu fydd hwn yn Pencampwriaeth da. Fydd. Llanmorlais Regan fyna, mynd amdani. Oedd e'n ail wrth gwrs yn rei hun, a mae wedi mynd yn dda iawn nawr, ond nawr fan dyn ni Stallion Sundray gyda Will Perrins yn ei ddangos. Mae Will wedi cael tipyn o lwyddiant, mae wedi ennill yn yr adran dy fyd, ond heb fynd ymhellach mewn unrhyw Pencampwriaeth eto, felly falle heddi geithio fynd am bach ymhellach, gewn ni weld. Yna beth sy'n wych gyda'r Pencampwriaethau yw'r stori mewn gwirionedd sy'n gallu datblygu fel welon ni ddo gyda Geler Loti yn dyfe. Na'r peth. Ennill y dosbarth, mynd mlaen a mynd mlaen eto. Ia. Cymreig the Bandit fyna, mae wedi ennill tipyn. Mae wedi ennill Glanysg fan hyn, mae wedi ennill fan hyn fi'n caru fyd. O be fi'n cofio. A Freddie Luke yn mynd i fod yn gweithio'n galed fi'n caru. Mwyn i gael e. Cael gres i drad. Ia. O ti'n gweud bod i'n mynd i fod yn Pencampwriaeth agos? Odi. Bod yna safon uchel iawn, os un yn cydio dy ligad i? Wel, fydden ni wedi gweud cyn ddo, fydden ni wedi gweud mae Cymreig the Bandit bob tro o'r 4, ond falle bod yr march ar gyfer Cheryl, fe? Ar gyfer Cheryl, o beth o'n i'n feddwl fyddai moyn cyn dod, a wedyn edrych ar y Pencampwriaeth stoc ifanc, falle fydd yr un iau yn ffito'n well, falle, o ran teip, gawn ni weld. A pan ti'n gweud teip, beth ti'n golygu? Wel, fi'n credu fydde hwn yn neud match da iawn gyda'r un gafodd i y Pencampwriaeth stoc ifanc, ddo. Mae hyd yn o'r un lliw, felly fydde fe match o'n da iawn, ond eto, o beth o'n i'n feddwl, fyddai'n mynd Cymreig the Bandit fydde fe i fi. Fydde fe'n neis gweld mynd yn bach ymhellach, felly mae wedi bod yn geffil bach da ar gyfer Sarah a Freddie sy'n ei ddangos, mae'n dwlu arno fe, felly gawn ni weld. Croesi bysedd am Cymreig the Bandit, ie? Wel, ond rhan i, lle. Ond na'r peth gyda nabod y cymeriadau i gyd, chi wastad yn cael eich clymu lan rhyffor yn y stori fyna. Ond fi'n siŵr... Cymreig the Bandit sy'n ei gael i de, a fydd Freddie wrth i fod. Mae Freddie dod o'r holl ffordd o Kent. Felly bod y ceffil yn berchen i Sarah Hima, sy'n ma'n bell o fan hyn. Mae Freddie yn neud y gwaith i gyd gyda Cymreig the Bandit. Mae Sarah wastad yn rhoi pob clod iddi hi am wneud y gwaith. A chi'n gallu gweld mae'n meddwl y byd i Freddie. Par y teg ddo fe. Mae'n neud jobyn da iawn. A mae'r chwys ar ei gefen yn brawf o'n i fyd. O ti, mae'n dwy'n mas na. A wedyn Will Perrins sy'n cael y gilwobr gyda'r march iau. A Stallion Sundray fyna. Mae'n edrych yn gaffi'n ffein yn diwedd. Ydy. Ac o ti'n crybwyll Kent fyna, ac oedd Owen yn sôn gynne am y teuluodd mowr sy'n yn yr ardal honno, sy'n â gymaint o ddiddordeb yn y brydiau Cymreig. Dyma un rhan o deulu mawr sydd wedi dod draw, sy'n dod bob blwyddyn gyda digon o gyfle. A fi'n credu mae yna un arall o'r un teulu yn dangos yr ail libron Thomas O'Malley. Felly, dyma ni, cyfle am un o bosib. Odi. So put your hands together, ladies and gentlemen, ready for the best Stallion Royal Welsh 2022. Mae'n boni ond diwe. Mae'n boni.
A dyma ni, Followed by the junior stallion. Cwm Hir the Bandit, yn cipio y bencampwriaeth o'r meirch a hynny yn yr adran C. A dyma ni gael gyflwyno Cwm Hir the Bandit, yr un ddath i'r brig ymhlith y meirch ym Pencampwriaeth yr adran ec. A Freddie Luke fyny wedi wneud ei waith yn arwrol, yn arddangos yr un ddath i'r brig ac yn mynd ar y wobr gynta nôl at y perchennog Sarah Hamer.